Karkówka to je to, co любимо najbardziej, a kiedy mamy taci fajn wiadro, to wydaje się, że najlepiej jest zrobić z grilla. Ale nie, będziemy to dzisiaj naci robili, a jak dokładno, to co dowiemy od kolawieści gospodyniów z Mściszewic. Dzień dobry. Witam serdecznie. Dzień dobry. Dzień dobry, witam Pani serdecznie. Drogie Panie, pięknie nam tutaj pachnie. Karkówka. Karkówka. Mam dobry nos. Tak, bardzo. Ale co jeszcze przygotowałyście na dzisiaj, bo to chyba nie To wszystko. No to jeszcze dodatkowo zrobimy zapiekankę z ziemniaków, z piersi, z kurczaka i z pieczarkami. Pani tak fajnie powiedziały, że to jest to, co zawsze w domu mamy i czasami z obiadu zostaje. Tak. Wszystko wykorzystamy. Wszystko tak. właśnie wykorzystane będzie. To chodźmy i spróbujmy. Dzisiaj w kuchni rządzi Pani Maria. Tak. Pani Maria, karkówka, jedna potrawa, druga potrawa, zapiekanka. Za którą zabieramy się najpierw? Najpierw zabieramy się za karkówkę, bo musi być 1,5 godziny w piekarniku i dlatego od niej właśnie zaczniemy. To proszę bardzo. Ja będę wspierać duchowo, podziwiać. Oczywiście, że tak. A ja tutaj sobie pokroję na plasterki. To sos jest, który będzie doprawiony jeszcze ostrą papryką, słodką papryką, będzie doprawiony jeszcze octem, żeby podkreślić tą pikantność. A to jest właśnie granulowany czosnek, którym teraz będę właśnie nacierać kawałki mięsa. To jest wegeta. Tak. To jest pieprz, sól, to jest ocet tak, ocet i olej do smażenia tych kawałków mięsa. Teraz ja tutaj doprawię ten ketchup, żeby wszystko było jak trzeba. Pół łyżeczki ostrej papryki, a teraz łyżeczkę słodkiej, 2 łyżki octu, Czekam, aż upiecze się karkówka i zapiekanka. Przenieśliśmy się do ogródka pana Bogdana Bramińskiego i razem z paniami z Koła Gospodyń Wiejskich w Mściszewicach. Pani Marto, pani była przewodniczącą. Tak, przewodniczącą byłam, ale to było w roku 1970, które kółko trwało do momentu rozwiązania wszystkich kółek rolniczych. Czym wtedy Koło Gospodyń Wiejskich się zajmowało w tych latach? W tym czasach zajmowało się upiększaniem posesji przy domowych ogródkach. Były tak zwane ogrody angielskie, za które dostawaliśmy dużo nagród. Mieliśmy tutaj wizyty z teatrów. Co 3-4 razy do roku przyjeżdżała ekipa z teatru. Mało zbieraliśmy się na Dzień Kobiet, na Dzień Matki. Robiliśmy Dzień Seniora, to już było w naszej gestii, to już nie dopuszczaliśmy nikogo, wszelkie imprezy, które tu się odbywały, to żeby mieć fundusze, organizowaliśmy tak zwane zabawy taneczne. Robiliśmy walc czekoladowy na przykład, co w dawnych czasach nie było tak jak dzisiaj, że można było sobie pójść kupić, tylko trzeba było tą czekoladę zdobywać. No więc taki walc angielski, za taką czekoladę się płaciło, który pan chciał z tą panią zatańczyć, no więc musiał tą czekoladę kupić, nie? Bo inaczej nie mógł tańczyć. W związku z tym ten dochód, było tak zwane piwo w beczkach, sprzedawało się, wprowadziliśmy tutaj na przykład zabawy bezalkoholowe, wyłącznie tylko piwo, herbata i tak się nauczyli, przychodzili na zabawy, wiedzieli, że alkoholu na zabawach nie ma. Karkówka już piecze się w piekarniku, a teraz czas na drugą część dzisiejszych waszych potraw, które przygotowałyście. Będzie to zapiekanka. Tak. I co do niej potrzebujemy? Właśnie można wykorzystać ziemniaki, które zostały z obiadu, można wykorzystać mięso, które zostało z obiadu, po prostu przełożyć
mięso, to co ktoś lubi, pieczarki na przykład, jak tutaj mam podsmażone z cebulką i mięso musi być jednak ugotowane i dlatego ja go właśnie teraz nastawię, żeby się gotowało, a wtedy ja tymczasem tutaj sobie rozłożę i... Jak to Kaszubie mówił, to zdanie, ale Suzamen do greba. No tak, kiedyś to było robione właśnie w takich dużych miskach i był zasmażany boczek i wtedy to było tak polewane i to ludzie też właśnie jedli i było bardzo dobre. No a teraz już jest urozmaicone, udoskonalone i dlatego spróbujemy, jak to właśnie będzie smakowało, kiedy się doda właśnie takich dodatkowych produktów. To w takim razie bierzmy się te Właśnie. Zanim mięso się ugotuje, ja sobie przygotuję pieczarki. Teraz doprawię ziemniaki do smaku. A co to jest za przyprawa? To jest właśnie przyprawa do ziemniaków. Taka typowa. Tak. I ziemniaki ugotowane, takie z obiadu. Tak, te co zostały z obiadu. Ja je teraz tylko doprawię przyprawą. Pani Mario, doprawiliśmy te ziemniaki, Tak. wszystkie już będziemy teraz wkładać? Nie, wszystkich nie włożymy tylko połowę i wtedy będziemy właśnie nakładać pieczarki, mięso, ale poczekamy aż się ugotuje i wtedy, a ja sobie tutaj właśnie włożę. Wszystko już jest gotowe, ser potargowany, więc teraz przykrywamy i wstawiamy do piekarnika. Wystawujcie, proszę nam narzeknąć, jak Bialci z Mściszewic so radzą. A, bardzo dobrze. Taci Białcie będą w całej gminie, tej będą miał naprawdę ciężko, bo one mnie zamykają do roboty, że w końcu nie będą miały oddychać. Ale to jest dobra informacja, bo to oznacza, że Bialci chcą zajać. Tak, to jest prawda. To właśnie widzeni świata wspólnie razem i wspierani są nawzajem, to da efekt. To przeniosło się na pewno na większą grupę ludzi, młodsi jeszcze może gospodyni. Marzy mi się, jak za dawnych lat była pani Marta właśnie była tego świadkiem i ci do zioła koła gospodyń wiejskich i organizowały wasiwci, neuko siecygłe, sztepłe woni, pewi peka siopskłe, piecieni plińców, kłychów i to właśnie chodzi, żeby pokazywać co nawzajem, jak to można poprawić, zrobić, lepsi kuchy łypiec, lepsi rybę wysmażyć. Białci w selecie nie tak letko podpytywają, że może by zrobili tyś to koło gospodyń wiejskich. I gdy jem odemkły otwarty, jak najbardziej jo, tam tyś drzymią Białci taci, które kusk wiedzą jak to zrobić, to może ten czas zabił to śmiało, to, żeby to odżyło, żeby to naprawdę w ten dych przeszedł i raszyc. Jak to koło się zacznie krąceć, to i w jednym to są i krący. Oni ci zaprosili mnie na dzień kobiet, ale to tak jakoś weszło, że miał wyjazd służbowy, zanim je wrócił, to myślę, że i oni są rozeszły, a oni ci są balowali, jak są później wypadały, więc czekali cały czas drch na wójta, tak? Miele to dotarło do mnie piękny taci kabaretowy, pokisk, śmiechu było co niemiara, więc to na małe to chodzi właśnie, żeby to tak funkcjonowało, żeby Białci się mogły spotkać, pogadać, wymienić swoje doświadczenia, jak tyś i chłopów zamykać do roboty.